Hallo. Hallo. Bon dia, bon bini na nos sala di reunion di Raad van Ministers. Awe meinta nos rueda di prensa ta entre dos minister di Kòrsou, ku ta Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, señor Zita Jesus Leito, den koperashon ku su kolega Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señora Suzanne Camelia Römer. Na mesa nos tin mas invitado tambe ku ta señor Paul Stokkerman, kende tambe ta bai ta den e parti di firmamentu di akuerdo di Carmabi. Nos ta yama bon bini tambe na señor Dutch Schrier di Curaçao Marine Resource Center i tambe kolega di señor Paul Stokkerman tambe di Carmabi, señor Mark Verheij. Intenshon awe ta ku ta firma Akuerdo di koperashon entre gobièrnu, met name dos ministerionan di GMN i VVRP, huntu ku Carmabi i Curaçao Research Center, pa ku invershon ku ta bai hasi den infrastruktura bou di laman na nos pais Kòrsou. Nos ta djis eventjes nos ke kòrda tur hende riba e reglanan di rueda di prensa, dus tur telefonnan ta pagá. Si bo tene na triller, preferibel pone na silent pa e no kousa interupshon, por fabor. Si tur hende chèk nan telefòn kaba, nos ta konfia ku esei ta oke. Nos ta bai tin dos ronda tambe di pregunta despues di introdukshon, anto despues di palabra di nos ministernan i di nos bishitantenan. E ora ei, tur hende por hasi dos pregunta den e promé tanda. Si ta nesesario, si tin mas pregunta, nos ta bai un di dos tanda e ora ei. Caminda tur medio di prensa tambe por haci dos pregunta mas. Si no tin pregunta e rey mi ta yama tur hende bon bini, anto nos ta habri e rueda di prensa awe meinta, nos ta cuminsa cu señora Zita Jesus Leito. Bon dia tur hende. Nos ta hopi contento awe meinta cu nos por ta aki y manera boso ta mira ta dos minister ta pará kompletamente tras di e proyekto aki i tras di e trabounan ku a tuma lugá pa por a yega asina leu. Nos por bisa ku awe nos ta pone un stap mas riba e kaminda pa Kòrsou bira e isla di siensia marin biológiko i medio ambiente aki òf nin bisa na mundu. E koperashon ku nos tin aki ta algu ku bo por bisa pa hopi tempu ta tumando lugá. Carmabi ta un instituto aki na Kòrsou i representá pa señor Paul Stokkermans aki banda di mi. Ta un instituto ku ta na Kòrsou hasiendo investigashon for di diesnuebe sinkuenta i sinku. Tur loke ku nos sa di nos koralnan, e manera ku desaroyo a tuma lugá ku koral na Kòrsou i den nos awanan, Carmabi tin un man aden pa a hasi e investigashonnan aki. Anto banda di esei bo tin tambe e Curaçao Marine Research Center, representá pa señor De Schrier, ku ta konsistí di diferente organisashon, pero esun di mas konosí pa Kòrsou ta Seaquarium. Anto bo por bisa ku den Seaquarium tambe hopi investigashon ta hasi i ta wòrdu hasi diariamente. Nan ta traha riba e parti di mira bou di laman kiko ta e spesiesnan i kiko ta e bida bou di laman ku vooral ta nobo tambe. Mi ta lag'é aki ratu pa nan mes por splika e trabou ku nan ta hasi, pero loke mi por bisa den un palabra ta ku e loke ku nos ta bay firma awe ta edifiká e koperashon ku tin entre Carmabi i tambe Seaquarium i tur e diferente subcompaniesnan pa asina ei nan sigui riba e kaminda ku e investigashon ku nos nan ta hasi ta komplementá otro. Anto pa Kòrsou e ta nifiká ku ta bini un konsiensia mas haltu di kiko nos medio ambiente naturalesa ta nifiká i foral esun marin biológiko pa nos. E ta nifiká pa nos ku den futuro esaki por bira un sektor ku ta asina grandi ku bo bisa, manera un hende a bisa awe, e ta e aardolie di boi laman pa nos. E por tin nifikashon grandi pa nos. E tin nifikashon di tal forma ku te asta ta asina ku na diferente lugánan na mundu e investigashonnan aki ku a keda hasí a kondusí ku a deskubrí elementonan nobo den laman ku por wòrdu usá den remedi. E men di e potensial pa aki poko tempu nos por tambe join e parti farmaseutiko ta algu sumamente importante. Anto m'a laga nan konta mi ku tin isla ruman di nos ku den ora ku nan a hasi investigashon i nan haña sierto sierto produktonan òf sierto spesiesnan, esei a kondusí ku pa mundu esaki ta di nifikashon grandi, pero nan no por a gosa di dje ku ta nos isla Boneiru manera ku awor aki nos por bai gosa di dje pasobra tin tratadonan internashonal ku ta protehá tambe e lugánan, e paisnan, e islanan ku algu asina aki pasa ku nan haña elementonan nobo pa industria farmaseutiko ku nan tambe ta bai gosa di dje. Anto esaki ta un sektor ku nos no a bai riba dje ainda den e eskalanan aki. Ku loke ku nos ta mira ku señor Schrier a hasi kaba aki na Kòrsou, hasi kaba ku Seaquarium, hasi kaba ku e e investigashonnan ku ta tumando lugá aki, nos no no mester keda straño ku aki i awe ta un dia históriko pa nos. Mesun kos ta konta tambe pa Carmabi ku pa hopi tempu kaba tin e posibilidat ku sientífikonan ta bin Kòrsou, nan ta traha akinan, nan ta hasi research tambe riba koralnan i otro áreanan ku nan lo splika aki ratu tambe, ku ta pone ku asta e parti aki tambe e bo por bisa e turismo sientífiko ya kaba ta na kaminda. Ke men, den un palabra, awe ta un dia ku bo ta mira kulminashon di e trabou ku a wòrdu hasí tantu di e dos organisashonnan aki komo gobièrnu di Kòrsou ku tambe a mira e importansia di esaki ku den e proyekto aki i firmando aki ta bay sòru pa mas òf ménos 8.5 miyon keda invertí den nos infrastruktura, den e posibilidatnan pa e dos organisashonnan aki. Nos ta bay firma tambe ku nos ta bay keda komo isla doño di e infrastruktura ku keda traha. I nos ta bay firma pa asina aki den gobierno tambe, den nos ministerionan, tanto di Salubridad, Medio Ambiente y Naturalesa y tambe di VVRP, nos infrastructura, tin hendenan cu ta bay ta dedica na e trayecto aki hunto cu e organisacionnan aki, anto pa asina ey nos sòru pa e e vooruitgang, e adelanto pa nos tur. Pa nos sektor ekonómiko, pa nos sektor di naturalesa, ku ta hopi importante i mas ta birando importante rònt mundu. Mi ke lag'é te aki pa pa awor aki, mi ta pasa palabra pa mi kolega, señora Suzanne Camilla Rena. Sí, bon tardi, tur hende. Bon dia ainda. Bon dia. Tur hende, mi ta hopi kontentu di ta aki. Un proyekto hopi positivo pa Kòrsou. Mi tin ku bisa ku e proyekto no a start awe. E proyekto di Seaquarium a start hopi aña pasá. Mi ta kòrda na 99 mes. Tabatin e trayekto ku e dolfijnen pa na Kòrsou. Kuminsá bai un trayekto hopi grandi. Bai te Cuba pa atendé ku protokòl di SPA, tratado internashonal, pa nos por logra haña e dolfijnen aki i lokual a kondusí tambe na e dolphin suites nan kaminda hendenan ku tin nan ku tin Down syndrome por bini, anto un tratamentu spesial ku e dolfijnen. Anto na mes momento e otro yunan tambe ta den un ambiente agradabel men e famia tambe komo famia ku e yu ku mester di kuido. E proyekto aki a sigui desaroyá den aña kaminda na kaminda me grupo Dutch, pero ta tantu e substation ku nos konosé ku e submarino ku bai bou awa mas ku 300 pia. Mi tabatin honor na dos bia ku mi por a bai kuné i bo mira e mundu bou awa e kompletamente diferente ku e mundu aki riba, pero toch tambe ta parti di Kòrsou. Tambe nan tin e Chapman Shipping, ku bo mira na Parera, kaminda di un barku ku eigenlijk e submarina por bai kuné, anto e ta bai riba distansia pa hasi investigashon. Ta 13 submarina neso tin rònt mundu i Kòrsou tin un di nan. Ademas, tin e Deep Reef Research Center, ku tambe ta duna hopi aporte na e investigashon marin biológiko i awor aki ku ta firma huntu ku Carmabi, mi ta kere ta algu sublime pasobra mas bo traha huntu, mas nos siña traha huntu na Kòrsou, mas dilanti nos ta bai, mas proyekto nos por pusha. Pa parti di VVRP, e no ta un proyekto fásil, pasobra e proyekto tin edifikashon na Seaquarium di un research center, ku tin laboratorio muhá, laboratorio seku, kamber di hotel ku tin ku bini un kade, manera un pier, kaminda e research botonan por mara. Tur esaki ta kos ku ta eksigí estudio komo posibel sobre un sin mas ora bo ta traha pier, bo ta yega traha pier, anto e naturalesa ta muri. So netamente e naturalesa ta kos ku bo ta buska, ku bo ta bende, ku bo ta kompartí, anto kada kos ku bo traha, mester di tal forma ku bo ta konservá, mantené netamente e naturalesa. Tambe nos tin e pier na Piscadera, kaminda Carmabi ta, ku ta bai traha, tin renovashon di edifisio di Carmabi, tin diferente aspektonan, atrobe ku VVRP mester dediká basta atenshon na nan, pa nan por kana, i un último proyekto ku tambe ta eksigí basta atenshon di VVRP, ta henter e kade na Parera, kaminda Chapman ta, ku eigenlijk bo tin diferente kompanianan, ku tin parti di e kadenan den nan uso, ku nos mester a sinta ku nan diferente bia, laga na, traha huntu, pa asina toch bo por, laga nos bisa restrukturá henter e uso di e kade. I danki Dios, tur e partidonan a komprondé ku si ta un kousa nos tin pa Kòrsou tin un bon produkto asina aki, nos mester pone nos mentenan huntu, anto planifiká ku tin ku schuif òf laga pida erfpacht bai, pero semper bai pa bo sirbi eigenlijk e kousa ku riba por tin e totalidat komo mester pa estudionan aki marin biológiko i ta turístiko tambe, pasobra na Seaquarium nan ta bini mas kamber di hotel e ta sientífiko, ta traha huntu ku Smithsonian Institute na Washington, ke men einan kaba bo ta pone Kòrsou mas riba mapa di ta interesantísimo den e parti di bo biologia marítimo tambe. Plus tambe nan ta traha huntu ku e grupo di Cousteau, bosnan por kòrda e señor Cousteau su nietu ta traha ku Kòrsou, esun ku tabata traha tur e dokumentalnan ku ya mundialmente renombrá, eigenlijk bo tin ku splika pasobra ta el a habri e mundu marítimo pa nos tur. Keme e ta un proyekto sumamente interesante. E ta mas kompliká ke ta parse dor di tur e pida pùzelnan ku en todo kaso bo fe di un punto di bista di VVRP bo tin ku pone huntu. Pero nos ta traha i sigui traha, pasobra esaki ta un dje pasonan, nos no ta kla ainda, nos ta traha i sigui traha ku hopi plaser pasobra nos sa ku un bia mas ta un kos bon pa Kòrsou. Meskos ku nos a mira e Seaquarium bin, despues nos a mira E Dolphin Suite bin ku e dolfijnnan, eigenlijk un proyekto ku Dutch Griers ku mi ta bira Rudy Picholo nan ke start tambe tabata Lions Dive i ta e proyektonan aki tabata e inisio pa desaroyo di henter e strip ku awe hopi di nos ta mira anto nos no sa e historia pasobra ya nos aki ta yegando un edat tog. Por ta nos no ta parse, anto nos ta kòrda kon e kosnan ta ta. Pero si bo tin trinta, trinsinku, kuarenta aña, bo no ta kòrda kon e tabata gewoon un strip básikamente sin nada, mondi, anto kon Seaquarium a bini. Anto poko poko esei a stimulá henter e desaroyo ku awe nos tin na e strip ei ku boulevard ku tur e tipo e kosnan. Ke men mi ta hopi kontentu di sigui kooperá. Riba e proyekto ki pasobra e promé biaha ku mi a kooperá eigenlijk riba e inisio di e proyekto ta na 98, 99 ku nos por a traha riba e parti di e dolfijnnan. Kier a lag'é te aki, mi sa ku señor Schriers kier a bisa algu. Hello, hello. Listen, this is a very important moment for us. I think I speak for Mr. Rudy Picciolo, my business partner for 31 years. This is something we've been looking forward to because we've always looked at Curacao as an opportunity of a destination where there's many opportunities. There's many people, they don't appreciate Curacao, I think, the way we do. I look at Curacao as the land of opportunity. I've lived in Canada for 13 years, lived in America for 10 years, and I've been on Curacao now for 35. And what we have achieved on Curacao is something I could have not achieved in Europe, in Canada, or America. And I'm grateful for the opportunity. And I'm very excited about now building something together with all of you on Curacao, which can really put Curacao on the international map. Because there's not much research areas left in the world where we can say there has been no man or woman footprints left behind. And when we go with the submarine to 800, 900, or 1,000 feet in different destinations, nobody has ever been there. And we can discover things which nobody has previously seen. On Curacao alone, we've already discovered 26 unknown fish. Nowhere in the world had they been discovered. We discovered them over the last 4 or 5 years. We've discovered several hundred kinds of sponges. And I emphasize sponges for a reason. I was just in Scripps University, California, 2 weeks ago. And I worked there with people from researchers that have come to Curacao, and they showed me in a test tube a little black spot. And it was a compound, a component of made from a sponge that was discovered in Hawaii 4 years ago. And they have now got the components to the third and fourth stage, which means they can now analyze it in the big laboratories, and they found that this sponge is a component which can fight malaria. And Bill Gates, who sponsors some of this Scripps research, he's put over $6 million into researching for new medicines against malaria. His passion and his devotion to the world is to eliminate malaria. So on Curacao, we also could become a source of the original sponges or tunicates or other marine life which is unknown till now, and we could become a part of this international research for new components to make new medicines. Mankind has spent a lot of and have abused a lot of medicines. That's why we need new medicines. If you look at antibiotics, they're not effective anymore with us. So they're constantly searching for new medicines. And we on Curacao, we could become a true international destination for professors and scientists who need these new components. And I've talked with the government several times. I want the government to become a part of this. Because as you discover new components to make new medicines, you also have what they call property rights. And Curacao government and the Curacao people and this country of Curacao should be the holder of these property rights. It's something that not many people are involved in, but the opportunity is there, and it has been done by other countries, and we can do it also. I really appreciate the efforts that everybody has put into this, and I'm very happy to be working with Carmabi also on this. And I think with the government and Carmabi and us, we can really make something truly international for this country. And I would like to remind every one of you, when you see me here, always think of Rudy Picciolo, who is somebody who's devoted 31 years of his life also to building everything which I take, or I am given the credit for. But Rudy's my partner for everything and also in this venture. Thank you. Thank you, Mr. Schriers. Now we're going to pass the mic over to Mr. Paul Stokkerman of Carmabi. Bon dia. Pa mi, mi kier bisa, mi ta hopi contento cu awe nos ta bay firma e overeenkomst aki. Y pa mi ta sigui, mi kier gradici gobierno pa haci disponibel e cen pa e ehecutacion di e proyecto aki y duna nos e oportunidad, e chance pa bay dilanti. Si mi tin cu summarize e proyecto aki, si mi tin cu splica kico e proyecto eigenlijk ta, e proyecto ta un proyecto di wetenschap, di ciencia. Pero e efecto di e proyecto ta economico. E hende cu ta bay haci e trabou ta hende di mundo cientifico, pero hende cu ta beneficia di e proyecto ta poblacion di Corsou, ta hende di Corsou. Pakico. Gobierno, mas cu aña pasa, a pidi e Foundation Wade pa bin Corsou pa haci investigacion profundo di koraalrif y tambe pa calcula kico eigenlijk ta e efecto economico di e rif di koraal. E Wade Foundation a calcula e beneficio ta e cen cu ta genera ta 430 miyon di dollar tur aña. Esey ta e contribucion di turismo, ja, specialmente turismo di sambuya, tambe e sector di piscadonan, tambe e hecho cu e rif ta proteha costa di Corsou. So, esey ta hopi cen. E ta tur aña e rif di koraal ta genera cen. E rif di koraal eigenlijk ta onzichtbaar, ja, e ta bou laman, y si nos ta, ja, core den auto riba caya, nos no ta wak e koraalrif, pero man, ora nos ta core riba caya den nos auto, e koraalrif ta bezig pa traha pa nos. Tambe Carmabi ta recibi 200 studiantenan y cientificonan tur aña. Nan ta genera, pasobra nan ta keda un par di luna, ora nan ta haci nan investigacion, y nan ta genera mas o menos 1 miyon di florin tur aña. Esey net minister Jesus Lito a yama esey e sector di wetenschappelijk toerisme, turismo cientifico. Y mi kier añadi, loke meneer Dutchrier a splica caba, tin un internationaal verdrag, un protocol, e yama Nagoya, y Nagoya protocol ta splica, ta bisa eigenlijk, cu si companianan grandi, internacional, multinational, farmaceutico, si nan ta haña Medisina aki riba e koraalref i e medisina nan a nan a prosesá, nan a traha un nan ta bira un un medisina eksitoso, ya, ku parti di e opbrengsten di di e ganansia mester bai E lugá, en nos kaso nos, Kòrsou, mester bin aki i esei eigenlijk ta manera ya e aardolie nobo di di Caribisch gebied. So si bo ta konta tur e e benefisionan ekonómiko, sea loke Wade Foundation a kalkulá, e kuater 430 miyon di dòler anualmente, E un miyon ku e sientífikonan ta gasta ora nan ta na Kòrsou i den futuro mi ta spera tambe ganansia di entrada di medisina. Esei awor nos ta bai bezig pa buta e fundeshi pa laga nos bisa un sektor di ekonomia ku mi ta spera ta bira hopi eksitoso. Danki. I sera. Bisa p'e parti aki ku tur e lokenan ku nos a tende aki di tur esnan ku a papia, e tin ku bisa nos un kos, si nos ke ta sentro sientífiko riba tereno marino, nos riba tera tin ku sòru pa nos isla, nos tin ku sòru pa nos medio ambiente, nos tin ku sòru pa nos kòrda manera ku Paul a bisa awor ei ku e ref, e koralnan, tur e tur kosnan ei ta trahando pa nos. Ku nos kuida nan, nos tin un industria ku por sigui eksistí pa hopi tempu. Si nos no kuida nan, manera por ehèmpel manda shushi den laman i tur esakinan, e ora ei nos no tin un industria tampoko. Ke men di nos tin ku bai haña un balansa. Pa asina ei nos por protehá nos naturalesa i lag'é protehá nos tambe, ku nos tambe por sigui krese ekonómikamente pa tur abitante di e isla aki. Mi ta kere nos ta bai over na firma. Ok, danki señora Zita Jesus Leito. Nos ta pasa awor aki pa un momento hopi importante kaminda lokual nos a kaba di tende serka nos ministernan, serka Carmabi i Curaçao Marine Research Center. Ta bai tuma lugá formalmente e firmamentu di e akuerdo di koperashon ku ta bai generá, manera nos a komprondé, entradanan ekonómiko, entradanan di konosementu, siensia i desaroyo. Nos ta pasa over. Danki. Awor aki ta tumando lugá e entrega di e promé kopia ofisialmente firmá dor di gobièrnu na señor Dutch Schriers na nòmber di Curaçao Marine Research Center i un kopia tambe pa Carmabi tambe tin su kopia firmá awor aki den man. Esaki ta realmente un momento grandi. Nos tin ku bisa danki tambe na e ministerionan, tur kolaborador di VVRP i kolaboradornan di GMN ku a yuda tambe den e proseso aki pa nos por ta aki awe despues di un tempu ku ta trahando duru. Nos ta bai sigui awor aki pa e siguiente parti, pues kaminda media por hasi pregunta. Kono e promé tanda ta dos pregunta, si tin nesesidat nos ta bai di dos tanda ku ta hasi dos pregunta mas. Señor Anthony, nos ta kuminsá ku señor Anthony. Tuma e mic serka Eddie. Ok. Mi tin e pregunta aki. Ta hasi, mi ta contento cu ta haciendo basta esfuerzo pa hasi tur e investigacionnan cu eseinan. Ta hasi hopi na investigacion, ta hasi hopi inversion pa hasi investigacionnan aki, pero kico ta bay hasi tambe pa concientisacion? Pasobra nos ta biba aki riba, en berdad gran mayoria di nos ta biba riba tera, pero un parti chikitu ku ta ku no ta konsiente, por ta ami tambe, ku no ta konsiente kompletamente pa yuda kuida nos nos ref di koralnan. Kiko ta hasi nesei? Mi ta kere un di e kosnan ku mi a kaba bisa wor ei kaba, e konsientisashon. Eigenlijk loke ku nos a hasi awe ta pa sòru pa prensa t'ei, Pa prensa tuma nota pa sa kiko ta pasa, na moda ku bo ta haña un chèns tambe di por splika mas di kiko esaki ta komi bebe. Pero mi ta kere tambe pa loke ta trata Carmabi, en todo kaso tin hopi trabounan ku ta bai tuma lugá pa informashon, mi ta pasa e palabra pa Paul Stokkermans. Pero banda di esei mi ta kere ta bon tambe pa nos bisa un kos mas di parti di. E Ministerio di Naturalesa, di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, bo ta mira tambe ku tin hopi esfuerso ta wòrdu hasí. Wade Institute a wòrdu menshoná, pero tambe tin hendenan den e ministerionan ku ta traha spesífiko riba e área di naturalesa i den e kaso aki, den e proyekto aki bo ta bin haña un koordinadó di henter e trabounan ku tin ku tuma lugá tambe di parti di naturalesa. I den nos kaso nos tin señor Del Rosen ku ta bai ta envolví komo e koordinador nashonal riba e tereno aki pa e proyekto aki. Anto den dje bo tin ku bai traha tambe riba e parti di komunikashon mas tantu. Pero bo a mira ku Paul tambe tabata tin. Sí. Na Carmabi nos tambe tin un departamento di edukashon. E ta eigenlijk opgedeeld den dos programa. Un programa ta terrestris, ta naturalesa di tierra. Nos ta ricibi tur aña diestres mil muchanan di scol pa rondleiding den nos parkenan y tambe den area di naturalesa pafó di nos parkenan. Pero awor nos ta papia di e bida den laman y un tiki mas cu un aña pasa nos a cuminsa tambe cu un programa educacion marino di laman. I awor aki nos ta risibí un skol tur siman ku ta bin Carmabi i nan ta haña presentashon di bida di laman, nan ta hasi ehersisio interaktivo i despues nan ta bishitá nos museo nobo di bida di laman. Pasobra ta hopi difísil pa bai den laman ku henter un klas di muchanan, pasobra bo mester hopi supervishon i tambe e seguro. Di skolnan hopi bia e no ta permití ku bo ta drenta laman, p'esei nos a disidí pa eigenlijk hiba bida di laman na tera den nos museo. E museo ta na Carmabi mes, na Piscadera mes. So e skolnan ta bin parti mainta i e tambe ta abrí pa públiko general parti atardi, parti merdia atardi, 2 or pa 5 or. Mi por laga señor Dutch tambe splika sobre tur dia bo tin dos klas ku bo bai. Eigenlijk voor de laatste 15 of 20 jaar hebben wij dagelijks bij Seaquarium. We zijn nog nooit dicht geweest in 31 jaar. En 5 dagen per week, dan zijn wij open voor schoolklassen. En we hebben gemiddeld twee schoolklassen per dag. En dat is vaak je met de, onder de leiding van onze mensen die dolfijnen-experts zijn, maar ook bij de aquariums. En we eisen altijd dat een onderwijzer, onderwijzeres aanwezig is ook. En wij hebben nu een schoolklas en een hele educational program bij Seaquarium. En een van de sponsors was de Madurodam Curiel Bank. En die hebben het mogelijk gemaakt, samen met ons, dat er dagelijks mensen van Seaquarium scholen bezoeken. Dus dan brengen we de kinderen niet naar de Seaquarium, maar dan gaan wij met material en knowledge naar de scholen. Dus we hebben een very active educational program. Mi tin un di dos pregunta. Esei ta pa loke ta nos ku ta riba tera. Kiko ta hasi e ora pa enforsá reglanan pa esnan ku ta bai bou di awa, pa esnan pa evitá ku ta hasi daño na koral, pasobra bo paña ku hende ta ranka koral enzovoorts bin riba kuné. Kiko ta hasi pa enforsá reglanan ei? Pa e ta toch basta estrikto. Tin diferente aspekto ku mester wak den parti ei. Nos a mira, por ehèmpel, e parti di leinan, tin sierto kombinashon di lei tambe ku bo mester tin. Paso, por ehèmpel, mi tabata papia ku nos hendenan di naturalesa, anto un di e kosnan ku nan a dilanti ta, bo tin den lei awor aki nan bo tin e parti di ku bo no por piska ku harpun. Nan no por haña bo ku harpun ta piska den laman. Pero, na otro banda, bo por importá harpun si. Dus, ke men di eigenlijk, bo ta laga e kranchi abrí, anto bo ta bai purba moda di kontrolá, e pari bia ku bo kontrolá. Dus, no ta bai. Ke men tin sierto kosnan ku tin mester di leinan pa ponele, pero tambe mester enforsá esaki. Dus, e parti ei, sigur mester di mas atenshon. Pero asina tin hopi kosnan mas, mi ku minister Susan tambe ta papiando tokante di asuntu di ensushamentu di awa tambe. Dor di ku nos awanan di riolering ta pasa gewoon, no, awa di riolering, nos druk ta, si awanan di kloaka, beerput, etc. Ta bai keda hinká bashá den laman. Ta kosnan ku mester bai atendé mas rápido posibel. Dus tin kosnan ku nos tambe tin ku hasi i nos ta konsiente di dje komo Kòrsou i mas bo ta ripará tambe ku kooperashon entre e ministerionan ta sumamente importante i VVRP ta un ministerio hopi importante pa loke ta trata e infrastruktura sigur. Anto, e kooperashon huntu nos tin ku sòru pa atendé parti aki tambe. Pa nos por mantené tur loke tin bou laman tambe bon. Dank u, minister. Señor Rafaela? Si, bon dia. Entende, no? Si? Ok, bon dia. Laman ta e parti mas grandi di mundu, tin mas tantu laman tin tera. Pero ta konosí ku laman, ta hopi kos ta pasa den laman ku ta hende no sa mes. Pais ta mas grandi, por hasi uso, mal uso di e situashon. Mi pregunta ta, ku unabes e plataforma sientífiko ta aki, si nos tambe tin benefisio tambe den sentido ku nan por haña un bista di loke ta pasando den laman ku no, no den sentido di loke ku nos komo hende komun i koriente ta benta laman, pero tambe kosnan ku ta pasa ku ta por ta fuera di nos influensia. Mi sa ku e pregunta aki ta kla sobre segun mi ta un di si ta asina e un faktor mas mas benefisioso tambe pa Kòrsou. Sigur sigur. Na mi bista, nos tin diferente nivel di trabou. Por ehèmpel, no ta asina ku nos no sa kiko ta sosodé direkt rònt di Kòrsou. Na mi un ehèmpel, resientemente Waitt Institute mes a hasi un investigashon i bo ta mira kuantu awa shushi ta bai laman. Foral na nos kosta sur. Esei lo ta un proyekto di hopi aña pa bo por kambia henter bo sistema di riolering ku ta bai laman. Nos tin problema di awa limpi tambe ku ta bai pero ta un otro tipo di problema. Banda di esei nos a traha internashonalmente ke men tratadonan ku nos tin manera Tratado di Cartagena, ku tur e tipo di tratadonan ei, nan ta basá riba koperashon mundial. Tambe den Reino nos ta purba traha huntu, por ehemplo, ta desaroyando un nota riba oséano, kaminda bo ta wak eigenlijk kiko kada ken tin ku hasi, pasobra laman un tin frontera, ya, e tin fronteranan artifishal, hende a la strepi bisa esaki ta awa teritorial, esaki ta ta zona ekonómiko, esaki ta zona internashonal, pero ta Strepinan artifishalnan da pasobra laman, por ehemplo, e problema di plastic ta masha grandi. Si nos no soluciona e problema bo tin partinan di di oceano caba cu ta vasto na na rotzooi di plastic so. Nan lo sigui bira un problema mas grandi na 2020. Ke men, locual cu ta siendo internacionalmente, oceano ta riba agenda. Ke men ta trahando cu tur otro pais Riba kon nos tin ku atendé ke lamannan. Banda di esei, nos ta traha tambe den Reino riba kon nos por koperá ku otro, anto bo tin e nivel di Kòrsou mes tambe ku nos ta dediká atenshon n'e. Anto por ehemplo den e grupo di Water Management ku nos a lanta, nos tin GMN den dje, nos tin e institutonan privá, meneer Wade Institute, ku tur eseinan tambe den dje. Pa nos por manehá e ambiente direkto tambe. Ke men bo tin rason, pero no ta asina ku nos no tin bista kaba riba hopi desaroyo tantu internashonal pero tambe rondó di nos kosta. Sí, Danki, un Minister. pregunta mas ta esaki ku awor e tin hasi menshon di remedi ku Kòrsou den kaso una bes ku e benefisionan ta sali di Kòrsou, Kòrsou tambe tin benefisio di un parti bin bèk. Den den ki den ki direkshon di bo pensa? Ki tipo di remedi asina? Ki sorto di malesa? Mi ta kere awor ei, señor Dutch a papia tokante di e spons, anto ku e posibilidat ku den e spons tin sierto kosnan ku bo por usa pa kombatí malaria. Laga nos kohe esei komo un ehèmpel. E ta nifiká e ora ei ku bèrdat aki tin e posibilidat i tin e e presensia di algu asina aki. Imaginá bo dus ku nos tene na sufisiente kantidat, e por bira algu ku bo ta bai usa, ku bèrdat keda usá. Anto e ta nifiká e ora ei ku nos tin ku benefisiá di dje pasobra ta aki ta busk'el. Dus e tin posibilidatnan vasto, pasobra laman, laman rondó di nos ku ta einan e ta, nos tin derechi riba loke ku sali fe djesei, anto manera mi a bisa awor rato e kaba, n'e momento ku awor akinan nos ta parti tambe, o nos ta tuma parti den e tratado di Nagoya, esei ta mi a laga nan konta mi ku esei ta sòru pa e paisnan kaminda esaki tuma lugá, ku nan haña nan. Ku bo ta benefisiá komo pais di dje. Bo tin sierto sènnan ku bo tin ku haña for di esaki. Ke men di ta ta algu hopi grandi ku e tin potensial tambe hopi grandi ku tin bo por bisa ehèmpelnan den mundu ku esaki a sosodé. Ke men di imaginá bo ku esaki ta asina por ta aki rato di bo ta bo tin sektor di refineria ta esun mas grandi of e sector di turismo ta mas grandi, bo por bin haya cu ta esaki ta bira e sector mas grandi. Ki men ta cosnan cu tin posibilidad riba dje. Mi ta kere Paul ta ansioso pa splica un poco. No, un cos chikito so pa tur hende ta comprende e asunto un tiki miho. Antes tabata asino, asina si multinational farmaceutico nan nan ta bai busca Stofnan kímiko pa traha medisina o organismo pa traha medisina, nan a bai selva, e regeoerwoud. Ja, esei tabata e situashon ántes. Awor, awor aki, awendia, mas i mas nan ta bai ref di koral. So nan ta laga regeoerwoud, Nan ta bai ref di koraal. Esei tabata logis pasobra den regenwoud mayoria di di organismo aya ta matanan. Nos hende nos ta mas serka di bestia di mata. Nos ta kompartí mas di nos genen ku bestia i no ku matanan. E koralnan ta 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 bestia, nan ta polipen. P'esei e chèns pa haña pa pa haña medisina riba ref ta hopi mas haltu ku den regeoerwoud. I esei ta un un tendens nobo, pero mi ta kere e e e gobièrnu a tuma e gobièrnu di Kòrsou a tuma e e stap hopi laga nos bisa lógiko pa purba di aprovechá di e e tendens nobo aki ku e ref di koral ta bai generá probablemente mas medisina kompará ku regeoerwoud. Danki, señor Stokkermans. Ja, ik zou graag even die, een beetje uitleggen waarom Curaçao een belangrijke destinatie kan worden voor dit research. Ik was 2 jaar geleden was ik in de onderzeeër bij Seaquarium met de professor Wijffels van de Wageningen. Professor Wijffels is een van de top professors in Nederland. En ik had hem naar beneden genomen. We zaten op 800 voet. Het was heel koud. Het was het 12 graden Celsius. Het was helemaal donker. Je kon niks zien zonder lichten. En er was een druk op ons van over de 400 pounds per square inch. Dus dit noem je een very hostile environment. Maar daar wonen die sponsen. En die professor had nog nooit zo'n spons gezien. Hij zegt, laten we het naar boven nemen. We namen het naar boven. En dan in 20 minuten tijd, dan zijn we boven. En dan is het van 11 graden Celsius is het naar 28 graden. Van pikdonker, waar misschien die spons 50 jaar gewoond heeft, zit hij ineens met een volle zonnelicht. En ineens is de druk van 400 pond, is het terug naar 15 pond. Hij zegt ook, hij zegt die spons is nu om, voor onze ogen aan doodgaan. Hij zegt we moeten nu de properties van deze spons arresteren. Hij zegt we moeten nu de onderzoek doen, hier op Curaçao, binnen minuten. Niet zet het in alcohol, zet het in formaline, zet het in een ijskast, brengt het naar Europa of Amerika. Maar we moeten dat hier, de eerste fase van dit onderzoek, moeten we op Curaçao doen. Want het is onmogelijk om eigenlijk zo'n spons in leven te houden voor meer dan 10 minuten op de oppervlakte. Maar daar kunnen de properties in zitten, wat juist heel belangrijk is voor de pharmaceutical industry. Daarom is het belangrijk dat wij wet and dry laboratories en professors en scientists krijgen op de rand van de zee op Curaçao, die meewerken met grote pharmaceutical companies in de rest van de wereld. Thank you, Mr. Schriers. Nos ta pasa palabra pa señora Naftali. Awe a firma e akuerdo aki. Kon e pueblo di Kòrsou lo sinti e benefisio di esaki? Di mes tin hopi trabou pa hasi, pasobra un plan kompleto ta. Anto pueblo di Kòrsou ta sintiendo kaba e benefisionan di diferente research, investigashon ku ta tumando lugá kaba, pero awor aki nan bo ta mira ku tambe mas koordinashon. Anto e ora e resultadonan di e research nan, ta esei tambe bira e informashon ku nos pueblo tambe haña i tambe e parti di benefisio e ta, ta, segun ku kos ta bai, manera awor a splika tambe, bo tambe sinti su efekto. Pero parti di e plan tambe ta e komunikashon, dus e dunamentu di informashon tambe bira parti di e plan. Anto, manera bisa awor kaba, nos tambe tin un koordinadó nashonal tambe, ku tambe ta, komo bisa awor kaba ku ta Faisal de Rosen, ku tambe ta, ku ta overigens presente aki na awe, pero ku en todo kaso tambe traha huntu ku tur e otro stakeholders huntu ku e koordinadó tambe di VVRP den tur e komishon ke men di e tambe bira algu ku nos tambe sigui traha awor aki nan pasobra bo ta mira señor Dutch ta kla pa traha i sigui traha señor Stokkermans ta kla pa sigui traha ke men ta trabou ta sigui gewoon awor aki anto nos di e departamento na e ministerio di gobièrnu tambe sigui tambe pusha pa kos por sosodé. Anto manera bisa hoy kaba tin diferente kos pa hasi tambe riba tereno di lei, tambe riba otro terenonan ku mester, tambe riba parti kaminda ku nos fortifiká nos aparato tambe, nos hendenan pa mas hende ta den e área aki ta trahando. Si, danki minister. Leito, mas pregunta? Eu por aqui nos lo benefisiá 430 mion di dòler pa aña, anto semper ke aki aña mas o ménos lo logra e meta. No, loke ku mi ta kere parti di di. Pero mi por kontest'é, Wak, ta esei nos ta in kaba. Ke men ta un berekening ekonómiko di kiko nos ta gana n'e momento ki kaba na nos duikturismo i otro partinan anualmente. Ke men, no komo gobièrnu pero komo totalidat den bo bruto nashonal produkt. E ta e ta dor ku bo tin laman, anto bo ta bende laman komo parti di bo produkto turístiko. Anto e benefisio ei, manera nos ta sinta papia aki nos tine kaba. Ta mesun kos ku tin kaba shenti 85 hende ta traha den e proyektonan di señor Schriers. Ke men nos tin hopi benefisio, eigenlijk no ta e momento pero laga mi bis'é tòg e problema un tiki di Kòrsou ta ku nos ta bezig kontinuamente ku kos negativo so. Ke men tur notisia ku nos ta saka afó ta kos negativo, pero tin hopi kos positivo ku ta pasa. Anto eigenlijk esaki ta un di nan, ku grupo di hendenan di diferente instansia tantu den gobièrnu, e departamento di señora Leito ku ta di Salubridat, Naturalesa i Medio Ambiente, Komo Ministerio di Finansas ku ta sostené nos ful, anto mi ministerio ta trahando huntu ku tur e kompanianan ku ta kai bou señor Schriers ku señor Picholo ta traha huntu ku Carmabi, ta traha huntu ku kompanianan ku ta willing pa schuif for di nan lugá na Parera i pa yega na un bon manera di distribushon di e área ei di kade ku tin ku bini na Parera. Ke men. Eigenlijk nan ta gewoon contribui cu e proyecto. Anto Sheppy Submarine su investment por ehemplo ta 6.5 miyon. Ke men dollar, dollar. Ke men pa nos contesta e pregunta bon, bo bo tin cu bo por puntra Economische Zaken tambe ta un beneficio caba cu a keda calcula. Kuantu e refi ta duna Kòrsou? Kiko kiko ta benefisiá na nos? Anto eigenlijk e trabou aki ta pa konhuntamente nos hasi hende konsiente ku bo kolega tambe a puntra oke ta duna mucha na skol lès pero hende grandi tambe mester komprondé ku e produkto ei ku nan ta kere nan por benta zeta bieu den dje Basha porkeria den dje. E produkto ei ta bezig ta dunando nos masha hopi un pan di kada dia, pasobra ta e turismo e ta. Dus ya kaba nos tin e benefisio. E benefisio ei por bira mas grandi so. Anto ta huntu nos tin ku push'é, pasobra laga nos bisa e hendenan aki ta keda traha kontra ola i marea. Ke men tin ora nan ta haña gobièrnu ku ta koperá, tin ora nan ta haña gobièrnu ku no ta ni wòri ku nan. Ba comprende? Cada bes nan nan a sigui lucha 31 aña largo. Carmabi ta mesun cos. Carmabi tin años for di un punto di bista, 55 aña, for di un punto di bista cientifico ta lucha pa concientisa nos pa ta internacionalmente bezig, pero nos mes No ta dunele sufisiente atenshon kiko e balor ta pa bo tin un un instituto mene Carmabi nèt riba Kòrsou asina aki. Anto nos tin hopi dje instituto nei na Kòrsou, mene Rak Remtech ku por ta mi ta papia otro bia riba dje ku ta pa wak pa zeta nan ku ta bin etcetera. Anto nos no ta duna nan atenshon dardor nos no ta konsientisá nos mes. Ok, danki Minister Camelia. Señora Osepa. Mi ke djis sigui riba e punto aki un pregunta aklaratorio. E invershon di 8.5 miyon e ta pa e totalidat del proyekto òf ta anual? Pasobra mi no a komprendé si bon. Anto e di dos pregunta ta, pasobra awor mi a tende e invershon di Dutch Steel ta 6.5 miyon dòler. E invershon di Carmabi, tin invershon tambe di parti di Carmabi den dje e proyekto en totalidat kuantu ta kosta? Bon, en totalidat di mes ta kada manera por ehèmpel Research Center tin su invershon un pida nos a mira awor ei pa ta hopi sèn a bai kaba den e parti di Research Center den Seaquarium etcetera pero di parti di gobièrnu mi a menshoná 8.5 miyon. Anto e 8.5 miyon ei ta e tres añanan benidero, e ta bay keda hinká aden, anto ya kaba minister a menshoná, por ehèmpel e parti di e labnan, e parti di kade, e partinan ei, ta esei ta e 8.5 miyon. Pero e proyekto aki ta kosta muchu mas, pasobra ta hopi trabou tin ku wòrdu hasí i tambe di parti di Carmabi i Carmabi ta haña tambe un kontribushon di parti di gobièrnu. Den esaki, dus pa e diferente asuntunan ku tin ku keda rechá tambe na Carmabi, tur esei ta den e 8.5 mion. Danki minister. Tin mas pregunta for di sala? Señora Osepa ta tin dos pregunta, señora Schenk tin pregunta? No, señor Rozendal tampoko? Nos por pasa pa e di dos ronda di pregunta mesora. Tin un pregunta mas toch? Bo ta interesá pa sa unda mas na mundu tin proyekto manera esaki di índole aki ya andando kaba? You know, it's the, I'll be very honest with you, there's very few places in the world because it is not normal that two or three private individuals own a research vessel and a research submarine. A research submarine and a vessel should be owned by either a country or it should be owned by a large university or research center. We went into this hoping that we would find partners, and we are finding the partners, international partners, who will collaborate with us. They don't have the submarine, they don't have the ship. We have the technology. We have also four Curacao people now who are very good at running the submarine. So this is an asset that we have that nobody else has. In the whole Caribbean, there's nobody doing this. There was a big research center in Hawaii, but the submarines were taken out of the water for financial reasons 4 years ago. There's literally nobody doing this now. This is a void which we are trying to fill. There's a lot of demand for it, but not many people are willing to stick big dollars into this kind of research because there is no guarantee of success at the start. But once you get going, you may have to find 1,000 samples to get one that could become the new aspirin of the world. This is risky. And if you look at who's taking the risk right now, you're looking up to Rudy and I. Maar toch een beetje een persoonlijke vraag. Waar is de interesse ontstaan? Hoe ben je gemoeid geraakt met zoiets? Je bent met Dutch aan het praten en het is heel eenvoudig. Wie heeft mij ooit verteld hoe ik een breakwater moest maken? En een Dolphin Therapy Center. En een Dolphin Academy. En een Royal Resort eilandje. Ik ben iemand, I like to think outside the box. And I like to do unique projects. I like to be an example. I like to be a leader in the field and not a follower. And I'm very grateful that I had this opportunity on Curacao. Because in America, I would be a follower. And here, I have had a chance to become a small leader. Thank you, Mrs. Gries. Señora Leito. Mr. Dutch, you just said there is no guarantee of success. Hoe groot zijn de succeskansen dan? Hoe groot zijn de succeskansen? Hoe groot? You just said there's no guarantee of success. How big is the chances? Of success? I was just in California and I went to Scripps University and there's a little company, an offshoot, which is called Serenus, and they are in possession of three machines. And each machine cost over $3.5 million. There's only five or six of these machines built in the world. And these are the machines that they use to develop new specimens or new components. This is something we cannot do on Curacao. There's almost nobody in the world wants to do this because of the money. But the rewards are extremely big. When you think about 10 years ago or 12 years ago, think of AIDS. There was no medicine against AIDS. There's companies in the world that have made billions and billions and billions of dollars because they now have medicine against AIDS. It starts someplace. And yes, why do I do it? I'll be very honest with you, I don't know. I'm motivated by challenges. I'm motivated by doing unique things. But you didn't answer me. How big are the chances? Well, kunnen we zeggen How big were the chances 30, how big were the chances 31, 31 years ago when we took a garbage dump on Curacao and changed it into what is now the Curacao Seaquarium complex? And don't forget, Seaquarium, we only have 185 employees. But we also built the beach. We also built the boulevard. We also built the Lions Dive Hotel. On our property, there's almost 850 people working now. How big were the chances 31 years ago that we would be here today? Maybe I should answer the question. Ora, e terminologia "there is no guarantee for success" ta gewoon un terminologia, so den mundu ta un garantia tin ku bo ta muri, no di mas. Anto e guarantee for success t'ei si. Paso e guarantee for success t'ei dor di eksistensia di Seaquarium. Dor ku pone Seaquarium einan, bo ta haña ku despues Lions Dive nan a desaroyá. Asina, bo bin haña bijvoorbeeld di un otro branch, pero bo ta haña Kontiki. Bo ta haña henter Boulevard. Ke men éksito, ora hende tin éksito, bo sa ku e hende tin éksito den tal kos, e hende ta keda ku éksito. Entonses, ora bo bai buska un karpintero, bo ta esun ku a traha e meubel di mama bon. Bo ku esun ku a traha e meubel di tanta malu. Anto, einan bo ta mira e fórmula pa éksito ta kere den bo mes. Kòrsou awor aki, mester kuminsá bira orguyoso di nos mes. Nos tin un produkto riba pia. Ku otro pais no tin ni riba pia, a pone no ami personal, pero mi ta sinti e manera hulandes nan bisa plaatsvervangend. Mi ta sinti e éksito di un Dutch ku di un Rudy Pucholo, manera un éksito di mi mes. Di e pashon di mi mes. So mi tambe ke mira Kòrsou bai dilanti. Mi tambe ke mira e pais desaroyá. Ke men ken ku desaroyá un proyekto akinan, e ta yena mi ku orguyo. E ta mene hey, e kos bon ku ta sosodé den bario pa bario da di mi mes ta. Anto esei ta garantia pa success. E pashon. Esa ora nos resa, nos den resma, nos bisa pashon di Cristo fortifiká mi. E garantia e pashon. E kos den bo ku ta pone bo keda desaroyá. E kos den bo ku ta pone bo mas ku hende zundra bo tur dia na radio papia. E kos bo ta lanta minta baña bin trabou sigui traha te último momento. Esei ta e garantia pa success. Anto ta p'esei awe nos tin Seaquarium, nos tin Dolphin Academy, nos tin dolfijnen ku nos mester bai te Cuba bai kambia tratado pa nos por tin dolfin, nos tin Lions Dive, nos tin Boulevard. E pashon ku e dos aki ta sinti ta e éksito. Mesun kos bo Carmabi. Sientífikonan ku ta sinti bo tin ku kuida, bo tin ku sòru, bo tin ku analisá, bo tin ku research. E pashon e. E research un bai bon, nan ta give up, mañan nan ta bolbe lanta, kuminsá di nobo, por un kos ku nan ta trahando 2 aña riba dje, no a bai bon. Toch nan ta bolbe piki nan mes, ku tur nan desengaño, nan ta lanta nan kurpa, den amerikano ta bisa by the strap of my boots, bo ta lanta bo mes bèk, bo ta sigui. Anto ta esei ta e fórmula pa éksito pa nos tur. Si nos sigui e fórmula pa éksito ei, di lanta bèk, lanta bèk, lanta bèk, buska solo, lanta bèk, never depressed, bringa. Anto, ami ta garantisá boso, mes ku tur proyektonan, komo menshoná di du aki, esaki tambe lo ta un success. Dank u, minister. Nos tin mas pregunta? Ningun mas? Ok, tomando na kuenta ku no tin mas pregunta for di nos reporteronan presente, nos ta yama un danki na minister Zita Jesus Leito, minister Susan Camelia Römer, señor Dutch Schrier, señor Mark Verheij di Carmabi i tambe señor Paul Stokkermans tambe di Carmabi, señor Piciolo tambe, masha danki tambe pa e kontribushon i señor Van Rossum. Masha danki i tambe na tur kolaboradó di GMN i VVRP, éksito i nos tambe otro. Danki. Danki, danki.